Nuaik tabigema kur sangkakala.
Shalom. Horas. Adorakso tamulai marhadaulaton marsaur dohot debata. Tapak kemati kita sangobas martangiang di bagasan rohat tabe martangiang mahita. Amin. Marede huria mahita. Hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Songonodo hatani Tuhan Jehovah, idama, au, apala au sadiri, uso-uso sogot di biru-biruku, jalaluluakku nasida, songon pangalului ni parmahan di punguanna ganupari, uju di tonga-tonga ni biru-biruna akan nama pari ibana. Suak songoni au mangalului biru-biruku sogot. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata
naso hatu dosan, naso marmula, naso marujung. Di parbagahodo marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus. Lehononmu hasesa ani dosa, hati goran dohot hanguluan saleling nileleng na dihami. Asi maroham, lehon mai dihami, say sungguli jala togu-togu rohanami marhite-hite todim. Asa hulului hami pangurupian sianho, moloro pangujunat tuhami. Say pahot marohanami, asa tung porsea hami dihatam dohot di bagabagam. Asa jupang hami hasonangan saleleng nilelengna marhite-hite anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede huria mahita. Tatangihon ma patik ni debata di minggu sadarion, imasian patik palimahon dohot lapatanna. Patik palimahon, ikon pasangapom mudo natorasmu, asa martuaho, jala leleng mangulu di tano nanilehon ni Jahoba debatam diho. Dia do lapatan i odo, ikon dihabiari rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana. Asa unang lea rohatta mida natorasta, dohot mida akarajata, rodi akka na tua-tua, dang jadi paro otar rimas nasida, ikon patudo hita, jala ikon holong rohatta tu nasida, sioloa do nasida, jala sisubutodo rohana. Ido sahatna, atong rap mangido gogo mahita sia Tuhan debata, lau mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon nahobar tu patikmi. Amen. Marede huria mahita.
otimado sata tua dopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan, para si roha na sumurung, ama ni Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Hami halak pardosa na dangolon, ro tujolo ni habangsam habadiaon mi, manopoti jala manganggukod dosa nami. Macay jot-jot kuarsaki hami ho, marhite-hite pikiran dohot hata, dohot pabahenan nami naroai. Dang huhaholongi hami ho sian nasa rohanami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa toddi nami, dohot nasa gogo nami. Nang dongan nami, dang doso diri nami hubay kami. Dibayani tamado rimasanmu, jala uhumanmu hami tuhamatean saliling nililing nai. Alay na maporus mahaminuaing tu asi ni roham na godangi. Mangido sian nasa rohanami, hasesaan ni dosa nami sa luhut na. Say urupi mahami paubahon rohanami, ala ni Tuhan Yesus Kristus, anak kaholongan ni roham, si Pangulo hami, dohot ala ni goarmu na badiay. Ale Tuhan, say asima roham di hami, halak na dangolon. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan di dosa, satok kido hutadikon ho, alay papungupungok kumaho muse, marhite-hite aka asi ni roha godang. Tagan di parpiar ni murukku, hutabunihon bohikku satokin maradopon ho. Alay marhite-hite denggan basa saliling-liling na asiakku ho. Ninna Jahoba si palua ho. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Marede huria mahita. Tatangihon ma hatani debata epistel di minggu sadarion. Natar surat di opat Musa 14 mamuka sian ayat 10 sada, sahat rodi ayat 10 sia, tajahama secara responsoria. Dungi nina Jahobama tu si Musa, sadia lelengon isahan ni bangsoon au, jala sadia leleng nai dang olo nasida porsea diau. Binahen ni sude tada akan nahubahen di tonga-tongana. Toruaku nama nasida marhite sian beguatuk jala redep-redeponorku nasida jala bahenokku ho gabe bangsa Dungi ni nasimu sama tu Jahoba begeun ni halak misir mah baritai
ainunga ditogihon ho bangsoon ruar sian tonga-tonga nasida marhite-hite hagogoonmu. Songon sahalak jadi dohonon ni bangso parbegu akan naung ubege barita mima songonon. Nuaipe saya marmulia magogo ni Tuhani songon naung ni dok ni hatam ai nimmu do. Rapita atau saya marhamati marham tidak ada di bangso para kita modal nasi doa ala nafsu sakala marhamati doa tidak bangso orang dimisi berdoa kasih rasanya ido sakana martua doakan atu mangihon hata ni debata jala naupeopsa amin. Mare dehuria mahita. Tidakon maha porsiautai songon nahina tidakon ni dongata saha porsiaon disadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na sohatu dosan na tumo palangit dohot tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadari imana dibuhur di Simaria nagagagabia siato di parbadia adoran soha Tuhan ido Tuhata na tumao na berdit di panghuman di silatus na matetat paja lo ibana di hau pinagsilang na kuat berturun di tanong na mula magulu di ari patunduhon na manaik di surgo
pujian sian paduan suara Elvimo. Ede pujian sian wek tengah.
tabegema tikting di huriata. Shalom, horas madihita saluhuna. Tabige matikting namasa doho nanak si pamasahod di huriata Minggu tanggal 20 Juni 2026. Sada Romawi, Pagkubasion, Naparjolo, Gowarni Minggu dohot topik Minggu. Gowarni Mingguta sadarion, Minggu paupatot duk Trinitatis. Topik Minggu, holong membualas ni roha dohot apul-apul. Napaduahon, padidion nabadia. Di hari Minggu tanggal 5 Juli 2026 nanengro, patupaon ni huriata do padidion nabadia, tuyanakon ni huriata, di parmingguon pukul 10.30 wib. Turuasta naneng membuat terdidi, asa Roma marguru tunatorasna, jala di patupa, di hari Jumat tanggal 3 Juli 2026, masuk pukul 10 wib di ruang Jesaya. Asa dibuang ma fotokopi akte hok ripe, fotokopi akte lahir, dohot pengantar sian situa wik. Napatuluhon, berita nasorang. Nah di hari Selasa tanggal 27 Juni 2026 di basa-basa hotuata do sadada dana bawa di keluarga Cipto Yakob Tapubolon, Inata Elfrida Agustina Borusiahaan Sianwik Tengah. Hipas dodat danaki suak songoni nang natorasna. Napopaton, tikting naing merbagas. Tik-tik paduahon. Naing majalo pasu-pasu parbugasoma, Evan Silaban, anak niamata, Marusaha Silaban, Tubu Ninata, Teti Ferawati Boru Nasution, Ruas Niha KBP Harapan Jaya, Distrik 22 Riau. Dohot Orwana, Fani Oktavia Boru Siahaan, Boru Niamata, Pendeta Perningotan Siahaan, Boru Lubang Gaul, Tubu Ninata, Nurhaida Boru Nadadab Nahinan. Ruas Niha KBP Keramat Jati, Resort Keramat Jati. Pamasumasuo di Patupa, di hari Sabtu tanggal 4 Juli 2026, masuk pukul 10.30 wib, di HKBP Harapan Jaya, Resort Harapan Jaya, Distrik 22 Riau. Titik Parjolo, naing majalo pasu-pasu parbogasam ma Rinaldo Ziko Tapubolon, anak niamata Jitar Tapubolon, Tubu Ninata, Rukia Boru Pajaitan. Ruas Niha KBP Keramat Jati, Resort Keramat Jati, Sianwik Tengah. Dohot Orwana, Teresia de Vega, Boru Simanulang. Ruas Niha KBP Keramat Jati, Resort Keramat Jati, Sianwik Tengah, Boru Niamata, Jepintus Simanulang, Boru Ninata, Neti Herawati, Boru Simamora. Pamasumasuo di Patupa, di hari Sabtu tanggal 10 Juli 2026, masuk pukul siawib, di HKBP Keramat Jati, Resort Keramat Jati. Di paso-paso tuhatama sakap parsaripeon nasidai. Napalimahon, katehisasi hudus sidi khusus. Di hari Minggu, tanggal 20 Juni 2026, Patupaun Huriata do katehisasi sidi khusus, tuyanak kondurwasta, naung lulus sian marguru malua di HKBP Malang. Tahun ajaran 2026, Sianwik Rabutas Sada, Ima, Yolan Boru Lubis. Di Patupa di Parmingguon orang tua sekolah minggu, masuk pukul waluib nauk salpu. Napa nopon ulang tahun napa 70 tahun. Di hari Jumat tanggal 10 Juni 2026, Nyonya Simbangusong, Lisken Borusiahaan, Gonopma marumur 70 tahun, Sianwik Condet Batu Ampar. Hobartu program di gereja, Huria pasahaton ulos turuas nagonop marumur 70 tahun. Alai sian ias ni rohani keluarga dak pola di jalo ulos sian huria. Holan mangidu tangiang asa dilehon hai pason dohot gajang niumur.
Na paduahon, Dewan Koinonia. Na perjulu, Jambore Anak Sekolah Minggu. Mamuka di hari Selasa, sahat hari Jumat, tanggal 30 Juni, sahat 7 Juli 2026 nanengro, patupaon nuhuriata do kegiatan Jambore Anak Sekolah Minggu, maringana di lokasi lapangan parkir ni Huriata. Di sosohoma tunawa parkir inap di lingkungan gereja, Asaboi di Paworot mulai tanggal 27 Juni 2026 sahat tanggal 7 Juli 2026. Selama kegiatan Jambore, masohok majo sementara PHD dohot latihan kor na memakai ruang na di Huria. Jala selama kegiatan Jambore dang adong aktivitas kendaraan na lewat sial lingkungan ni Huriata. Tatangya koma jala tadukung ma kegiatan ni anak kotai Asaboi mardalan doho denggan. Informasi manang warta Jambore Anak Sekolah Minggu 2026. Shalom, amang inang yang kami kasihi dalam Tuhan. Pertama-tama panitia atau tim kerja Jambore mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya atas doa, dukungan, serta kepercayaan yang telah diberikan sehingga kegiatan Jambore Anak Sekolah Minggu tahun 2026 dapat terlaksana. Kiranya Tuhan memberkati setiap keluarga. Sehubungan dengan pelaksanaan Jambore Anak Sekolah Minggu yang akan berlangsung selama 4 hari pada tanggal 30 Juni sampai dengan 3 Juli 2026, seluruh peserta kelas 3 sampai dengan kelas 6 diharapkan mempersiapkan diri dengan sebaik-baiknya. Saat ini pelaksanaan Jambore tinggal 2 hari lagi. Bagi peserta yang belum menerima kaos Jambore, mohon segera menghubungi kakak guru sekolah minggu masing-masing. Menjelang hari H, kami mengimbau seluruh peserta untuk menjaga kesehatan dan mempersiapkan seluruh perlengkapan yang diperlukan, seperti pakaian, perlengkapan mandi, kebutuhan pribadi lainnya. Informasi mengenai barang yang wajib dibawa, barang yang tidak diperbolehkan, serta berbagai ketentuan selama Jambore akan disampaikan melalui WA grup kelas masing-masing. Oleh karena itu, mohon amang inang peserta senantiasa memantau setiap informasi yang dibagikan. Apabila peserta mengkonsumsi vitamin atau obat-obatan pribadi, mohon diinformasikan kepada kakak guru agar dapat diteruskan kepada konselor untuk dilakukan pemantauan selama kegiatan berlangsung. Khusus bagi amang inang yang mengantar anak pada hari pertama Jambore, dihimbau untuk tidak menunggu terlalu lama. Pengantar ASM dan panitia diimbau untuk tidak membawa mobil karena kapasitas parkir tidak mencukupi. Orang tua dipersilakan untuk mengantar peserta mengikuti ibadah pembukaan dan ibadah penutupan di gereja. Setiap peserta diimbau membawa ulos masing-masing, yakni ulos ragi hotang untuk laki-laki dan ulos sadum untuk perempuan, serta mempersiapkan persembahan untuk 6 kali ibadah. Selama Jambore berlangsung, orang tua dan keluarga diimbau untuk tidak mengunjungi anak-anak peserta, agar mereka dapat mengikuti seluruh kegiatan serta proses pembentukan kemandirian dengan baik. Apabila terdapat keperluan pribadi atau keadaan yang mendesak berkaitan dengan peserta, silakan menghubungi panitia. Sebagai bentuk dukungan terhadap penggalangan dana Jambore, panitia masih menyediakan kartu e-tol atau e-money edisi Jambore seharga 100.000. Bagi amang inang yang ingin memilikinya, kartu masih dapat diperoleh melalui kakak guru kelas masing-masing. Dukungan dan partisipasi amang inang akan sangat berarti bagi kelancaran kegiatan ini. Demikian warta Jambore minggu ini. Atas perhatian, doa, dan kerjasama amang inang, kami ucapkan terima kasih. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Dua, paduan suara Elviko. Di hari Minggu tanggal 5 Juli 2026, Borhat do paduan suara Elviko mengebati Huria HKBP Pasar Rebo. Jalamar Minggu di Parmingguan pukul 10 WIB. Dohot makubasi marhite de pujian kor
na didampingan ni Dewan Koinonia. Na patuluhon, punguan ama. Naik patupahon ni punguan ama do seminar kesehatan, dohot pemeriksaan kanker prostat, dohot topik kanker prostat, dohot napaktilas perdalanan salib Kristus. Ima di hari Sabtu tanggal 4 Juli 2026 di Patupa Carai mulai pukul 7 WIB sahat tunasidung. Maringanan di Buperta Cibubur, Kapel Mikael. Dohot pembicara Dr. Ruyandi Husasoid, spesialis urologi. Marhite tiktingon di Sosohom Matus Tiawik, pengurus WIK, asa mengutus perwakilan minimal 3 halak ama sian WIK. Pendaftaran ditutup tanggal 30 Juni 2026. Jaladang dipungut biaya. Tolu Romawi, Dewan Marturia, tim kerja Festival Musik. Dalam rangka menyambut HUT HKBP Keramat Jati ke-62, gereja akan melaksanakan lomba paduan suara antar WIK yang akan dilaksanakan pada tanggal 17 Oktober 2026. Untuk informasi pendaftaran bisa menghubungi tim kerja Festival Musik. Ranto Sinaga, nomor HP 0812 1012 550. Naupapaton, Dewan Diakonia, Ruas Namoding, di hari Minggu tanggal 24 Juni 2026, Nunga Jumolo Marujungolu, Inata Nyonya Munte, Rosmaida Boru Raja Guguk. Tutup umur 60 tahun 5 bulan. Sianwik Rabutat Jada. Tatangnya koma anggiat tatop tarapul rohani keluarga. 5. Nama ragam. Naparjolo, petugas kebersihan dohot napatupahon bunga langgatan. Petugas kebersihan gereja, dohot lingkungan gereja, dohot napatupahon bunga langgatan tuari Minggu tanggal 5 Juli 2026, Ima Sianwik BS Taman Harapan. Napaduahon, bantuan pelunasan pembelian tanah. Di Parmingguat Sedarion tanggal 20 Juni 2026, Duksiduk Pelia Paduahon, Tapasahat Jolo, amplop bantuan pelunasan pembelian perluasan lahan gereja. Dalatta mengurupi huriatta, lau malunasi pembelian lahani di bagasan Lasni Roha. Napatuluhon, boa-boa dohot soso-soso sian panitia pembelian tanah. Shalom, horas madihita saluhuna. Toktong matatangyakon asahatop tulus sakap papunguhepeng manggarar singir pajolohon manuhor tano ni dijolo ni gerejata. Gudang ni singir 10 miliar 5 juta rupiah. Singir si Paulaho dope sia miliar 655 juta rupiah. Gudang ni Sumbangan nong masuk. Gudang ni Sumbangan 8 miliar 516 juta rupiah. Sumbangan nong masuk 6 miliar 117 juta rupiah. Sumbangan naso masuk 1 miliar 510 juta rupiah. Hepeng di panitia manang di rekening di panitia 3 miliar 541 juta rupiah. Hepeng nau karuar 10 miliar 321 juta rupiah. Hurang dope sumbangan niamang hinang hira-hira 6 miliar 424 juta rupiah. Manang 432,3 meter persegi. Para pengon ni nalobisikop boido taida ditikting narong di grup web tabe. Songanima pinasahat tuhita saluhutna tuhatama mamasu-masu. Horas. Songanima sahat nitikting di minggutta sadarion akan naso di jahau ditiktingon boi mata jaha di WA grup tabe. Manang website HKBP Keramat Jati. Horas. Shalom. Ede pujian punguan ina Glory Sola Fide.
Marede huria mahita uhut papungu pelean kantong sadaa dohot kantong sadabi.
Dami ni debatana sumurung sian saluh naroha. Imana mangaramoti ati-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras mita saluh nakamanginang. Hata ni debata turpuk jamita di minggutta sadarion. Imasian natar surat di Pilemon bidusada mamukame sian ayat 4 sahat rodi ayat 7. Suratnya Apostol Paulus madapoton si Pilemon bidusada ayat 4 sahat rodi ayat 7 songonomma didok hatana disi. Namadok moliati duau tu debatak utuk tong marningot ho diaka taniaku. Ay hubigido holong ni roham dohot hapor siamu di Tuhan Yesus dohot maradupon saluhut aka nabadia. Anggia ma marpakorhon hasauron ni hapor siaumi. Laho manada nasa nadinggan na dibagasak kamu maradupon Kristusi. Egudang do diau halalas ni roha nang apulapul dibahen holong ni roham. Ay di pasabam hodo ate-ate niyakka nabadiyay ali anggia. Dido sahat na. Dia munakamanami, hinanami na hinaholongan di bagasan guar di Tuhan Yesus Kristus. Di topik ni mingguta dari sadarion. Di do holong mabuan las niroha dohot apulapul. Kasih yang menggembirakan dan menguatkan. Tentu nomor 8 Mei pabuah nomor pakor hodo holongi di parnguluon ni hita jolma siganupari marpakorhon. Tentu nunga sudi hita marnapunahon memiliki kasih marang naholong sudidu hita marnapunahon. Jala ido sada bagian ni nanaing si patuduhonon dohot si ulahonon dingulu si ganupari patuduhon dohot mangulahon nadong dihitai ima holongi marhite na setok-tok kita patuduhon hasitongan ni haporsiaon maradupot Tuhan Yesus. Lapatan na marparbue do holong nadongi di bagasan parnguluon ni hita colma. Jalanunga tapatuduhon itu tu di tonga-tonga ni ganup parsaurata. Kita pasti sudah menunjukkan kasih yang ada dalam diri kita di tengah-tengah persekutuan kita. Pabua memang namar parbue do holong na adongi dihita. Nah tapi memang sipata terbatas ya, terbatas dohita laho patuduhoni dingulu si kanupari. Sadok asal maunang mago sian ngulutta holong. Ya, jangan menghilangkan kasih yang sudah ada kita miliki. Eta boto do molonga mago holong. Ya, molonga mago holong siap bagasang ngulutai marpakor hodotong adong do pakor honna mulunga mago holong jala pakor honnai namar parberdumua do itong tu pangula honon dohot akapabahenan adong do pakor honna tarida di parnguluon dohot di pabahenan songo dia mah hataridaan ni molonunga mago holong
namar pardumuot tu pangulu siganupari. Toto mana paroho permusuhan. Ya, mendatangkan permusuhan do paroho perbeda-bedaan. Ima deba pakkorhonna. Ya. Alani naung mago holongi. Asipata alani naung mago holong aboy do gabidang masyattoa nate. Tang masyattoa biala nga mago holong. Manangdang masipakkulingan. Bolo nga mago holong ito hodo ate songoni. Ya. Saling menyingkirkan. Edang arong be hataridaan ni holok tutu. Ima pakkorhonna. Jala bolo taida gudang dope. Ya, gudang dope pakkorhon ni naung mago holongi sian ngulu ni hita jolma. Masih banyak pakkorhonna. Memang macai bagas do pakkorhonna. Ido sipata saya dong madok molonunga memang bagas mago holongi adong mana madok. Apa Jepang di tanorara mahita te. Ya ina ma. Ko pa Jepang di tanorara mahita. Jala ala nunga memang nunga tung macai bagas. Ya. Perbedaan nasubui be dapat hadamion naikon dohonon nama pajupang ditaro rarai. Ima posina. Ima akibat ni naung mago holong siap bagasan ngulu. Jalang ngulu haportibion nama. Nama ngarajai ngulu ngulopola do dang mitop perbeda-beda ni. Jadi yang ko diak kanadiba unang apala songoni. Debe tubuh ma di bagasan roha. Na saling minta maaf ati. Unang apala saya adong be padohan pajupang di tanorara atau magom ma masih maapan. Ya asatuk tarida hasitongan do panadaw kaporsiaw mararuk putuhat ta Jesus. Jalom ma memang namasa di tonga-tonga ni parnguluan ni hita colma mulo nunga macay posi perbedaan ni do persoalan ni tunggu HP dang olo be pajupang idu asa idok pajupang di tanorara adong do tahe hita na hiamad dok pajupang di tanorara do akka do ngata ada ngadong rate pajupang di tano hasonangat do idu anggo nata do ra ala itu tuang go di ngulu si ganupari walau taida di ngulu si ganupari godang do bocir ni nanaing pamagohon holong sian ngulu ni hita jolma. Banyak penyebab yang bisa menghilangkan kasih yang ada di dalam diri kehidupan kita manusia. Ala memang nunga lam martabba ngaingon bikasnya kana masa di tonga-tonga ni parngulu si ganupari. Ya. Bikas ni perbedaan. Nata pedang ala ni pakkorhon ni darah tinggion bikas di perbedaan ni songon na juluani ya songon na masa na juluani mularong na marbedai saya pitor di pasingo dumadok haunak palualoy hina darah tinggion doy torinda do ay madidok sotung diatuk ko inna bagas do tibodo darah tinggi nak palualo ain jadi yang kunuaing memang tanggalan di darah tinggi ate na urang darah pe ngamura-mura-muro na urang darah jala unang matutu mago holongi siang ulut tau tungarok pe darah tinggi tungarok pe darah rendah baunang mago holongi siap bagas yang ulut tain ngata boto ngatakas taboto molong amago holongi pitor gudang do pakkorhonna gudang jala molong nga diulahon siya dong mana madok ya siya hulan na marbede do ulon ni nak sedongani ay ma ay dia ma basa siya hulan na marbede emang nga mago holongi ide ma habe ya ide ma berjudo ni amar minggu ringgas do martangyang badoho do markor siya berjudo ro tu pertanyangan ay pitorima haruar molong nga mago holong iya te.
Jadi ngata boto tutuang ko pakorhon ni holongi macai gudang do na parohon akan naringga di parngulota. Gudang pakorhon ni holongi. Parohon akan naringgan di bagasan parngulota. Ido ra baina adong dia dehonak kaparede ya te parede ni kita halak bataki nama dok holong mata bain mangalap holong minna holong mata bain mangalap holong tangarong nasing daw mangalap holong kulak kulong ido ingata boto tutu asa dihaholongi dongat tajol mahita batotu ikop parjolo mahita patuduhon do mangulahon holongi ido asa di dok dasida dia dei holong matabay mangalap holong jalan alaw sido nang pangajarion ni Tuhatta Jesus tungulu ni hita jolma alang aparjulu hita di haholongi tutunay kon haholongat tama Tuhatta Jesus tahaholongi Tuhatta itutu polo tahaholongi Tuhattai dada marhite silehon-lehon alai marhite panguluyon hauduhon dohot pabahinata marhite naradi mangulahon dohot mangului natinunahon nai jalamolonunga taulahon taboto do namacay gudang pakorhon na di bagasan ngulutta gudang pakorhon ni holong ngata hilala ngata boto jala ngata ulahon kami mangadong akan nadikan pakorhon ni holong harutung dong ngata jolma tahaolongi na memang siadong do balgado pakorhon na songon naung takas di patuluhot Tuhattai tu hita ala di haholongi hita jala dok pakorhon na parjulu patuluhon taholong ni rohatta songoni dunang pakorhonna molo tahaholongi dong ataya dongdo pakorhonna na tapi dakta hirim naikon balosonna holong natabahini dohot nataulahoni jadi idok natapatuluhod dingulu ni parsaurata molo tahaholongi dong atay dang nagabe makirip pita asadong bahenonna patuluhon holong ni rohana musi dangi alai bohado hita na parjulu sahali kon takas patuluhoni alayang ko Tuhattai holongido o jahat talaho makirim ido o jahat talaho makirim ido asaw bayan na Tuhattai hasahatan ni saluhot akka pangiduatay jala porsiya hita da memang neko pasauton aluson ni Tuhattai do saluhukna akan natapasahati songon naung tapak kilalahon di bagasan nguluta sahatu tikyo alay dang matsohot do petutu hita marpangiduan tu Tuhattai ala hita niya do pe di tonga-tonga ni Portibion mangadupi ragam niyak kanamasa jala ragam niyak kahamaulon de tonga-tonga ni parngulut ta siganupari ala memang Portibion songon hata niya deta nakin nang tay dehon nomor 650 walui Portibion narudut do inna narudut jala namia disido hita hobar tu partikian ni Tuhattai nian di Portibi narudut do hita alai ahamananaing sipatuluhonot tatutu molope di Portibi narudutok kita mian jala bangulu marhite na patuluhod doho mangulahon akka parngulot ta siganupari jala memang meragam akka natadupi di tonga-tonga ni Portibion molotung didok songoni Portibion na macay rudut idorana niya dehon ni akay ng punguan padua di suara LP kuwan nate dinamamulus sadok nguluon
gok do namarsak jala gali jala ido sada bagian ne na memang portibion nama cerudut gok nanek siadopan alai aha mananek si patudu honotta aha mananek si patudu honotta na tapi miyak kita di tonga-tonga ni portibina ruduton boy hita patuduhon pabua na di bagasan pangaramotion di tuhatai jalan asetoktong diurupi didongani tuhatai do hita tapangido matutu ajari kami ya. Jala omma edeni punguan nasian wik tenganakin ajari kami untuk saling menunjukkan mengasihi sesama kami dan melakukan yang terbaik di dalam kehidupan setiap hari. Jala memang ima nanaing sifat duhonotta dimanapun kita berada harus tetap mengibarkan kebaikan itu ya. Patuduhon akahadingganon songone demunenak ikan selalu menunjukkan kebaikan apa yang dikehendaki oleh Tuhan dan selalu memohon pertolongan dan kekuatan dari Tuhan. Jadi asaunang gaberudut nang hapor siautai aido pakkorhonna ala portibion rudut bodo marpakkorho tu hapor siauta ala ya asaunang gabe marpakkorhon tu hapor siau totunaing do marsihohot hita patuduhon holong niroha maradupun tuhatai patuduhon holong niroha maradupun tuhatai ya sabui gabe mabuan las niroha do apulapul di parangudotta ido nasin warahon ni topik ni minggu tahun nakin pabua holong mabuan las niroha dohot apulapul jala ido nang panidangion ni apostol Paulus nabi narita honna marhite siat turpuk jabitatta sadarion pabua nasa itok tongdo marsi hohot nguluna laho patulusson ya, patulusson holongna dia selalu tetap menunjukkan ya apa yang ada di dalam dirinya ima marhite holong ni roha maradop petuhatai nah tapi dia dopi so natadok daki portibion narudut nah tapi dia dopi bana di portibion akan narudut ima marhite hasusan do ragam nyakka hamaolon na niadopanna laho mangulaho parsuruon ni debata di nama maritaho barita naule di bagasan haruduto ni do ibana alai sai toktong do ibana patuduhon parsiho hoton ni haporsiauna sahatu natar hurung muse sahatu natar hurung alama maritahon hatani tuhatai jalan alau sian hurungani do ibana patuduhon menyaksikan Papua nasai toktong do didongani Tuhani nguluna dia tidak konibana nih dia tidak kodo marhiti hatana songo dia balgani pangaramotion ni Tuhani di nguluna nah tapi dia dopi ragam nyakkan naruduti di portibio ido baina di pasahat ibana pamujion tudonganna saulau nanidok dadak di turpuk tauni sema nanidok na ima si Pilemon mamaritahon hata ni debata marhite hata namadok muliate duau tu debatakku omma panidangyon sadalas nirohado na pinatol has na disi na pinatol has ni apostol Paulus alai tung macetakas do di patuduhon Tuhani holong ni rohana tungulu niya kana sa tok patuduhon haporsiaon marhiti haradion pabua na parsido do mamaritahon hata ni Tuhani ido na binigena barita taringot tu ulaon ni si Pilemon pabua nasay toktong do mian holong ni roha dohot haporsiaon na nalos didok do ang giat marpakorhon haporsiaon nay
tungulu niakka naung radi mangihuton dohot mangului Tuhani. Ya, marpakorhon hapor siaon nei maradopon ngulu ni akka jolma nadong di tonga-tonga ni portibion. Alanung ngasahat tuhita holong nasiat tuhatai ima nasinunggulan ni turpuk taut tuhita tutu asabui nang holong dohot hapor siaon na adongi di hita marpakorhon kun adong do pakorhon nate adong pakorhon ni hapor siaon dohot holong na adongi jala pakorhon na tarida di tonga-tonga ni ngulu parsaoras si ganupari. Hido asay kotok-tok kita mangido panggupio tutuhani. Buhita margugu. Buhita patuluson. Aha nani hari koton ni Tuhani. Mangulahon di ngulu si ganupari. Holong naung mian. Dohot naung takas di pasu-pasuhot Tuhani di bagasan nguluta. Unang mago holong. Unang mago hapor siaw. Ido hataridan ni ngulu ni hita naung takas mangihut to hatay. Asa mabuan las di roha do apul-apul holong na adungi di ngulu ni hita si ganupari. Manang na di dia pe hita. Asa sahat naktu hita sa luhuk na akapabahenan ni hatay ima marhite pasu-pasu dohot pangaramution na. Amin. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata Jehovah amanami marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Upasahat kami puji-pujian dohot hasangapot tuadupamu ale Tuhan. Di saluhukna akadenggan di basam doa kapabahinamu di ngulu nami. Sianaka partikian na usal pusaha tu partikianon. Boy hupakilalau kami. Di bagasan hahipasod dohot las di roha hami. Ro tuadupamu marsaur di bagas coromon. Lahu mamuji doho pasangapoko. Mauliate mali Tuhan. Tungasahat nang tuhami hatami. Nasa toktong manungguli hami. Asaboy patuluhonon nami. Holong naung pinasahat mi. Marhite hapor siyaw nami. Dingulu si ganupari. Dala toktong marsihohot. Mian holongi. Dingulu nami ale Tuhan. Jala naboy patuluhonon nami. Ulahonon nami may. Dingulu si ganupari. Manang nadidia pehami mian. Asi maroham. Toktong ma pargugui hami. Dongani hami. Jala urupi hami. Lahu patuluson saluhukna hakapabahinami. Asaunang gabi madaw hami. Lumobi manarikon holong naung pinasahat mi Tuhami. Ali Tuhan di batama nami. Saya toktong ma dongani hami. Nang di dia pehami mian. Mangula ragam nyaka ulaw nami si ganupari. Asaho toktong na mangalihon gogo di hami dohot na mangalihon hahipason. Muliati mali Tuhan nang tuak kapartikian na neng bro. Di parsauran nami di bagas coromi. Ho mali Tuhan. Nasa itong manungguli hami. Boy marningot tami. Nasa itong do di patuloko akan adinggad di hami jalaro hami tuadupammo. Laho makamo liatehon saluko na akka pabahinami. Ale Tuhan nang di parsauran nami di bagas coromon. Ubuak kami do. Danga kadungan nami ruas di huriam. Nasuboy na sidaro laho matuhoti parmingguan diari sadarion. O mali Tuhan. Nasa tuktong madungani mangalihon gugo na kahipason di saluhut na. Bolo tungadong na mangula akaulaon na sida diari sadarion. Pargugoy jala urupi. Terlumobi ali Tuhan. Kamanami na nami bolo tungadong sian akaruas di huriam. Na di bagasa parsahiton. Pos dorohan nami hodo ali Tuhan pangadualuan nami. Tu hodo hupasahat kami saluhut na nasida. Asaboy malum parsahiton nasidai. Jala marlas ni roha nasida.
panguluti pardalanan ni ngulu si ganupari marhite ragam nyaka ulaon si ganupari. Asiro hamale Tuhan toktong do upasahat tami saluhuna hahape nania dupan nami ale Tuhan boy di bagasak kasunangan hagugo kami marhite sian pabahenami. Ale Tuhan di bata Jakoba manami nakuria mope toktong do upasahat tami tuho saluhuna ale Tuhan hahape nanaeng siulahonon nanaeng sinakapan ni kuriam tuhodo upasahat tami hodo na patuluson ang hapin na huhiri pamilumobi kuriam asa toktong ale Tuhan tarida huaso dohot hagugom mupabua na hodo marharajaon patuluson saluhut na akan sinakapan ni huriam di partikianon dohot sudi ale Tuhan akaparhala dumi toktong madungani urupi pargugui dingulu si ganupari nang dia kaulau pakobasio di tonga-tonga ni kuriami. Ale Tuhan saluhu natahe upasahat tami tunga hapen nanaing si ulahonon ni kuriam. Lumobiak kaya nakon nami si kola minggu nanaik patupaho jabore di tonga-tonga ni huriaon ale Tuhan homa na patuluson. Toktong di bagasap pangaramotiomo asa surya kaya nakko si kola minggu marahi pason nasida laho madohoti ulaoni asim rohamale Tuhan upasahat tami ma tangyang nami tuho di bagasan guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredehita edeta nomor 650 tapasaha mapilia paduahon jala duksiduk kita no pasaha pilia paduahon romahita tujolo pasahat to piliata ima tu pakta tu partapahan ni huriata marede kita masada kolomna saduhuna kursia
jalan mamo Tuhan di batamo. Isosaka Tuhan di batamo bikinya ko jala kasih marokana dia. Di dompak ko di Tuhan di batamo bikinya ko jala di pasau kon